sellist sorry soojendust juba veebruaris, et inimesed on valmis. Kas me Eestis on ka spetsiaalselt keegi, kes ongi ju sorgele keskendunud, mõni teadlane? Ei ole. Ja tegelikult ei ole meil ka sellist seiremeetodit või mingit loendusmetoodikat, millega me saaksime öösorja arvukust näiteks jälgida. Et ta ongi üks taoline liik, kes on, keda on raske tabada ja kelle elupaik on ka taoline. Et ega me ei tea tema kohta eriti palju just selle tõttu, et tavalinnu loendused enamasti ei toima öösiti, tihti ikkagi hommikul ja päeval. Ja sellepärast on ka põnev, et me loodame saada päris palju uut infot tänavu, kuna just tähelepanu on sellel. Hästi tore, aga no siis me saame uuesti sellest rääkida, kui nad hakkavad tulema. Samas on tulekul kohe Tallinna vaatlus. Iga jaanuari kuine võiks nii-öelda, kas oli vist 3. jaanuari nädalavahetus. Talvine Aia linnu vaatlus just on alati jaanuari viimasel nädalavahetusel. Ma oleks hakkanud varem vaatama. Võib ka varem vaadata, jaa, loomulikult, sest talv on ju täiesti veenev, talv on väljas ja linde võib toita ja võib vaadata loomulikult kogu aeg, aga Tallinna Aialinnu vaatlus jaanuari viimane nädala vahetus, tänavu nüüd Eestis juba 10. aastat. Ja nagu ikka, metoodika on sama lihtne, lihtsamaks ei ole võimalik teha tunni aja jooksul koduaknast või kust iganes. See enda pool piiritletud vaatlusala, tihti peale see vaatlusala, mis on toidumaja ja see lühtlus. Vaadata kokku, lugeda suurim arv igast liigist. Ehk et see võib muutuda viimasel minutilgi veel. Käib näiteks 5 rasvatihast kogu korraga ja siis viimasel hetkel tuleb 7 korraga. Meid just huvitav, et palju on see suurim arv igast liigist. Aga mul on nagu probleem ühe asjaga, et ma jälgin neid iga nädala vahetus linde. Ja üks lind on, kellest ma ei saa aru, kas neid on 2 või on neid rohkem, see on puuporiste. Aegalt nad ei ole kunagi koos.